สวัสดีครับ bon uiˍ jaˇ. Maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw g'a kaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve htaꞈ pa taw na g'a ve yoˬ. Na g'a ve htaꞈ pa taw shiˍ la ve yoˬ. Shiˍ la ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw cawˬ la ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ ca tuˬ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ gu heh leh laˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui taˍ leh ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca nyi-a. Chi ve peuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu kaꞈ chi pehˇ teˇ tawn g'aw leh ve htaꞈ Liꞈ hk'aw paw k'oˆ ve cawˇ leh, chaw suh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ g'aw hk'aw paw yoˬ. Nawˬ chaw awˬ suhˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ, Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yonˍ ve, peuˬ leh nyi hpawˇ teˇ hpawˇ g'a hpawˇ yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve k'o leh, yawˇ leh chaw awˬ suhˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. Nyi ma awˬ piˍ baˬ taˍ leh, Hkriꞈ hk'aw hk'aw k'oˆ la peuˬ ve, nyi ma awˬ to chaw awˬ suhˍ hpehꞈ yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve chaw chi awˬ 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ tawn peuˬ teˇ tawn caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh laˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ a ciˉ te laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tawˆ la htaˇ, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, aˉ pui k'aˍ hk'e yaꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'oˆ lo mui la ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ nyi k'ai ve law k'o, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ hui hk'a shuˍ te leh k'oꞈ e ve maˇ heˆ law. Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'ai ve ceˇ. Awˬ ha hpu heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve kaꞈ a hk'e le le te leh shiˍ k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu shiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi 40 haˉ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˇ ceh te leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ ve, Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, ngaˬ awˬ to yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Duˇ htaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ. Yonˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ awˬ to yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ hk'awˇ hk'e te aꞈ k'o, tuˍ keu htaˇ naˍ hk'awˇ hk'e te aꞈ iˉ kaˆ maˇ loꞈ e tuˬ. Naˍ behꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, ngaˬ awˬ to yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ. Yonˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Laˇ daꞈ ve-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htehˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ? Yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Diˇ sheˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htehˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ? Haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu nawˬ htaꞈ htehˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ? Yonˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo te taˉ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw g'aꞈ henˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ jawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve g'a i g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ awˬ to te tcuh taˉ laˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, yawˇ awˬ to te tcuh taˉ laˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ shu maˇ tiˇ pehˍ leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh te leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ haꞈ shaˉ laˬ leh te laˬ taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ taˉ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve pa taw maˇ taˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ sheˍ le. Maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh tcuh piˇ g'uiˬ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh tcuh piˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ leh teˇ geh dawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ veuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ te peuˬ ve, a ve maˇ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ te peuˬ ve, a hk'aw to htaꞈ te maˇ peuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ te peuˬ ve, ngaˬ ve awˬ suhˉ yoˬ, oˇ laˇ tuˬ te peuˬ ve, awˬ to ve te maˇ peuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ te peuˬ ve, a hk'aw shaˍ taˍ shaˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˉ te peuˬ ve. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ, a menˍ, a